Ekdam local, local organic, local sabji ase de. Khuli na dikhai dibo, sai thakibi de. Eneka khan kha bishi bhal ase de. Kheti la ase de etu. Ki ki ase moi dikhai dibo. Next, age te khulise, etu lai pata ase. Aro etu ase ami khan toh pangmik mate, tita pata. Pangmik, chimti laga na, chimti ghas. Chimti bishi thake ekta season te na. Etu ase chimti pata. Aro etu tu sob jane, mechinga pata. Etia fresh fresh moi bandi kena dikhai dia, khuli dia tu eneka thakise de. Aro last etu ekdam vitamin pata na, tita pata ase de etu. Moi koa la tita pata. Etu bishi bhal ase de, vitamin pata tu.